Guys, sekarang saya nak masak ikan keli goreng berlado dan juga ayam masak lemak cili padi. Stay tuned guys. Cili padi, lada besar merah, bawang putih, bawang merah, belacan, sambal yang dah ditumbuk, asam jawa, gula, sedikit garam halus. Sambal balado ikan keli is done. Masukkan cili padi, kunyit hijau, serai, masukkan ayam, masukkan susu cair, sedikit gula, garam pasar, masukkan hitam, masukkan santan pink, bawang 50, ayam masak lemak cili padi is done.